Tuni August ni 9 ni, Hun Nautang nipi 19nate sungah i zak Lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 14, a neu 22 pan 33 kikal hi ta leh, Lai Siangtho masa, kumpi masate sung panah i zakna Lai Siangtho kammalte tungtawnin tuni i Khristian nuntaknate sungah tha i lak ding, i upnate i kipsak ding Topa'n deih hi. Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, "Lungmuang takin om un, keimah hi, lau kei un. Upna neu mite aw, hong muang lah kei un," ci-in ah nungzuipite tha a na piak mah bangin, tuni Topa Jesu i kammalte tungtawnin ah kha tha na i ngah theih nadingin ah tuni Lai Siangtho kammalte i kikumsuk ding hi. A masa penpen in ah nungzuipite tui tungah gunkuang hotin huihpi nung tuihual khangin lau in lingin a lungkham a sintawl mahmah hun laitakin Topa Jesu in ah a sangna munah, a siangthona munah mual tung pan amaute mu-in thu na ngen hi. Lam khat panin ci leng amaute adingin Topa in ah thu na ngetsak hi. Bang hang hiam cih leh tui tungah huih in lehmutin tuihualte khangin nungzuite in ah hamsapi takin ah gunkuang na hot uh hi. Hih munah bang i phawk ding deih hiam cih leh hamsatna, gentheihnate, buainate i tuak laitakin Topa Jesu in ah a siangthona mun, a sangna mun pan, Pa kiang pan nang le kei ading thu hong ngetsak ding hi. Tua banah nang le kei kungtung mahmah panin ah ei mahmah in ah Topa kiangah thu i nget ciangin Topa in ah nang le kei kiang tung hi. A khutte hong khak in ah nang le kei hong len den hi, cih tuni a masa penpen in ah khanlawhna i ngah ding hi. A nihna ah Topa Jesu in nungzuite gunkuang tungah a om loh hangin mualdawn panin amaute mu hi, en gilgel hi. Tua mah bangin nang le kei zong i Khristian nuntaknate sungah i khualzinna gunkuang ahi hih i pumpi tungah, i nuntakna sungah Topa Jesu hong om kei phial mah leh zong Topa hong en gige, hong mu gige hi. Guh le tang pai le ta hong mu Topa hi, cih tuni uplahnate om lo in ah Topa tungah muanna i neih ding Topa deih hi. A thumna ah nungzuipite gunkuang tungah Topa a om loh manin huihpi nungin tuihualte lianin hamsat gentheihnate nungzuipite in ah na thuak uh hi. Tua mah bangin tuni nang le kei zong i Khristian nuntakna, an nek tui dawn ding i zonna, sum le pai zonna, i nasep silbawlnate ah i khualzinna gunkuang ahi hih i pumpi, i leibuk sungah Topa a om loh hun ciangin, Topa tawh i kigamlat ciangin huihpi nungin tuihual khangin ah nang le kei tuate kawmkal ah tui in hong tumin zetna sungah i kia thei hi. Hamsatnate i thuak kha thei hi. I lungkia thei hi. Ahi zongin tua thu phawk in ah i gunkuang, i leibuk, i nuntakna sungah Topa a om den ding thupi hi, cih i phawk ding hi. A lina ah nungzuipite tawh gunkuang sungah a om kei zenzen hangin thu ngenin amaute a na en gige banah amau hamsatnate a muh ciangin tuipi tungah heh huihpi le tuihualte laizangah Topa hong kilang hi. Amaute kiangah Topa hong tung hi. Amaute tawh Topa hong omkhawm hi. Tuni-a i sim i zak Lai Siangtho masa, Kumpi Masa a lian 19 a neu 9, 11 pan 13nate sungah galzo hi napi in ah galtaipa, Pasian kamsangpa Elijah in Horeb mual leihawm suanghawm sungah a kibukna pan Pasian in ah amah samkhia hi. Tua munah huihpi nungin mualte semkham, suangtungte kitam zanzah dongin ah lauhuaina om hi. Nakpi takin ah zinling hi. Gamkang in ah meikuangpite kawmkalah Topa in kamsangpa taisan lo hi. Kamsangpa Topa in tonpih hi, ompih hi. Huihdam nungsak in ah awnem tawh a nasempa, a kamsangpa Elijah Topa in tha dimpih hi. Tua mah bangin tuni nang le kei zong i nisim nuntaknate sungah mihingte bawltawm, lauhuaina, gal le sa hangin thauvui thautang nuai-ah gam khat le gam khat kido ding zah dongin ah lauhuainate kawmkalah i om hun tampi tak om a, i dipkuat hun tampi tak om a, i lau, i lunglen, i khuangaih hun tampi tak om hi. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah leitung mun tuamtuam ah mi khempeuh a lungkhamsak ahi COVID-19 natna satna mi tampi takin ah sih lawh hi. Mi tampi takin nat lawh hi. Mi tampi tak patauh lawh hi. Gentheih haksatna tampi tak hong pia hi. Khat le khat hong kilamnasak hi. Tua bek tham lo in ah a dangdang natna satnate hangin zong tuni khat veivei tua natna satnate i thuak haknate hangin ah lungkham sintawl in i om zong tampi tak ding hi. Tuate gen loh leitung thu hanga a piangtawm huihpi hang, guahpi hangin, tui tam luatna hangin, mencimna hangin, tui khangin ahi zongin, a tuamtuam zinlingin ahi zongin, meimual puakkhamin ahi zongin, leitungah a piang gentheih haksatnate kawmkalah tuni Topa in nang le kei hong mangngilh lo hi. Topa ihsip lo hi. Topa ihmu ngei lo hi. Nang le kei hong en den, hong mu den, hong cing den Topa hi. Tuni nungzuipite kiangah lunghimawh kon, lau kon, kei om ing. Na upna uh khangsak un, um lah kon, um takpi un, ci-in ah tuni nungzuipite kiangah a na zot mah bangin tuni nang le kei zong i Khristian nuntaknate sungah hih hamsat gentheihnate kawmkalah Topa in hong zawn hi. Keimah ka hi hi. Lauhuainate kawmkalah hong ompih Emmanuel Pasian, Gumpa Honpa ka hi hi, ci tuni Lai Siangtho kammalte in ah hong theisak nuam, Topa in hong hopih nuam hi. Tua ahih manin tuni i Missa biakpiaknate sungah mun tuamtuam leitung kiu li-ah a om mi khempeuhte in ah hih gentheih haksatnate kawmkal panin lungkia lo in ah Pasian deihna om ding hi. Lametna takpi tawh a nungta nang le kei Pasian tanu tupate i suahsuah nading a kisam thupate khempeuh i Missa biakpiakna sungah ni.